No lawv pib tuaj sai, tuaj ua lub tsev uas ib lub tsev uas lub no yog ua rau zej zog na, lub tsev uas ua koob xwm no na. Lub tsev no lawv ua cov tsev uas ua li Nyab Laj hais tias nhà văn hóa no na. Ua ib lub zos ces lawv tuaj ua ib lub li no rau ib lub zos na. Cov nyiaj no ces yog nyiaj teb chaws na, nom tswv teb chaws lawv nchuav nyiaj tuaj ua thiaj tau xwb na. Lawv tab tom ua tau lub nrog pov tsev tuaj mus li no na, tab tom tuaj mus. Lub tom no ces yog lub tsev kawm ntawv me nyuam, cov me nyuam 5 xyoo nqes na. Ntawm no ces cov tub cov hluas hauv zos tuaj ntaus npoov xwb. Tsev mas, lub tsev no mas lawv raws li lawv hais mas ib lub tsev no mas ua tiav hlo mas tag li 2 tim nyiaj no na. Txawm tsis tag 2 tim los yeej tag 1 tim 7 tim 8 pua lab qhov ntawd na. Tab mas tsog mas siab tsawv thiab. Mas nyob nyob mas los nag mas ntshe zej zog yuav laib tuaj hu kwj tse heev. Lawv ua tau hauv no mas lawv tseem khawb, lawv khawb hauv no tuaj mas tseem txij duav no hauv tuaj na. Lawv tseem sai puag hauv ua ib tug moov puag hauv tuaj mus ua li no mas khov tiag tiag li na. Tsev ces ua li no thiaj khov na. Pob zeb pawg lug. Lawv pw tom no na, lawv nyob tom lub tsev no. Ntawm no ces lub zej zog lub tshav rhia ces nyob ntawm no na, nyob ntawm peb, nyob pem kuv pem no na. Ub, pob zeb mos, pob zeb tib si lub. Lub no ces yog lub maiv uas peb Nyab Laj tias lub maiv uas tov na, tov hos no na. Lub no ces lawv tov hos no ces lawv mam coj mus nchuav xwb na. Cov no yog cov xi mas uas qhov no tuaj, qhov no. Tab mus dav tsawv thiab na. Kuv coj nej los saib li no xwb. Muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua na, yuav tsaus ntuj tiag na. Twb muaj li uas 6 teev lawm na, 6 sij lawm na. Tom qab no ces teb chaws tseem yuav tuaj khawb qhov no thiab na. Tseem yuav tuaj khawb tag no puag pem dhau plaws lub tsob xyoob uas muab ntov tag tag no tej zaj qhov los rau ntawm no na. Los ntxiv qhov no ces lawv yuav ua, teb chaws yuav, lawv thov tau nyiaj ces teb chaws yuav muab mam li rov qab muab qhov nyiaj tuaj ua ib lub tsev ntawm no rau cov me nyuam kawm ntaub kawm ntawv uas lawv ib tuaj mus txog lawv tsib na. Ces lawv yuav tuaj ua ib pawg rau pem no no na, lub tsev koom haum ntawm Hmoob lub zos thiab lub tsev kawm ntawv uas cov me nyuam me thiab ib lub tsev kawm ntawv uas qib ib tuaj mus txog qib tsib ntawm no thiab no na. Tab sis qhov no ces nyob rau ntawm uas tus kwv uas daim ntawv av lawm na, ces lawv tsis tau tham haum thiab ces tus kwv tsis tau kam khawb thiab ces muab tso tseg li no lawm na. Ces thiab lawv los lawv tsis tau tham meej thiab ces lawv tsis tau muaj nyiaj txiag tsis tau muaj ntaub muaj ntawv uas yuav ua li cas li cas thiab ces tam sim no ces lawv tsis tau ua na, lawv tseem ua lub tsev huam uas zej zog tom no ua ntej xwb na. Kuv coj nej los li no xwb na. Tau tuaj no xwb na, peb mam sib ntsib dua na.